জেগাটো ইমান সুন্দৰ আছে। জায়গাটো একদম সুন্দর আছে দেই। আছে সাথে মোক যেন অলপ জাগা বৌ ফালি দেখাই দিব। ইমান সুন্দর আছে জায়গাটো। দিদি ফিচারি আছে নিজে দিদি দিদি ডর আছে টি গার্ডেন একদম ডর আছে দিদি। ইমান সুন্দর হয়েছে চাকাটো। ইমান ফ্রেশ হওয়ার কথা বলে না আছে বিচে দিয়ে বেড়াম সব মানুষ চাইছে দেয় গেমরা দে চাইছে সব মানুষগুলো চাইছে। আর এই দোকান তো কি লাখ আছে কেন টাকা চাবলে আছে আনটো ইমান চব আহিব আছে মান জায়গা তো সুন্দর আছে। এই তো আম না ম্যাঙ্গো লাগা আছে আই আর ডাঙর আছে দে দেখব ঠিক আছে। জায়গা সাই সাই ভেড়ে আছে দেবে একবার সব তো কি আছে আচ্ছা দোকান তো পাইপ না আর খুলে যাবো এ তো খুলে এ
ये ऊपर बोले ना कोई खुली से ऐसे तो से दे तो अभी नहीं खुले से तो अरे जो ऑफ करो वो तो ओ ऑफ करो से तो चो यदि पानी दो यदि पूरा परिस केरला पानी दो यदि जमा करना से टंकी बनाने से यदि पूरा खुले से खुले निजे दे मस्त पहले तक दे निजे वाली पता से ओ निजे दे आया या हम खान ला दिम खान से तो चो पाला से दे बुका बुका सब बुका बुका से सभी ना सब मन भी बुका बुका से दे सभी gana gana guru boli nijne ya se man phala se aro bodi usi sabote krishna ha tani de ha pata de ya ma jide tumso सभी पानी तो आया तो बोडी उठी जी ना मी तो निजे फल आ सभी जगह तो मन फल से मन फल से जगह मन सुंदर है मन फरा से जगह तो आइए तो ये फिजर है तो सभी निजी दे बना दो फूल लगा दो ना कुछ फूल आज तो कुछ भी ऐसे बोले ना ये क्या उठी नंबर पानी चम गुड़े मुको चम दुना हेटी उठी से ले नामी बोले दुख पैसे थे আজি আহি আছে এই দোকান সব তো আজি দেখি আছে এই দোকান সবলে বেড়াই এনে আছে আর এই তো সেমবোর্ড মারি কিনা থাকা এই খাস তো সাশি খাস আগুর লা খাস মাল যাইলে দোকান তো সাম আছে বুঝে দে একদম একটা খাস দে দোকান দোষে মাল যে সে বলে
40-50,000 berarti guys, jadi ekstra saja. Itu nih kota pi kita satu deh. Tangguh dong. Oh, itu. Tangguh. Oh, itu. Aja nih kali ini. Ya ti aja nih satu. Oke, tadi nih dua sih. Uti udah nggak boleh tuh. Itu. Oke, uti udah nggak boleh lagi. Oke. Kalau berdua jenah kai tu, kai sabu tu sabu. Saya kata tu nak hemal dua ni. Ayah ya, sabi tu. Ekdom sundura sih, jaga tu. Aduh, aku tak suka. Itu cakap tu, mana nak cai tu? Aduh, fishery itu siapa pula tempat? Kau lupa ikut dia. Kau tak ikut? Jadi lagi tinggal lah tu. At, udah itu kalah tu, panik. Tiada sih, korai ni jadi cakap dia sih, nak jadi gue sih. Iman takhe sih na, korai sih dia tu. Ah, jalo. Isi fal berasai loh sih. Itu liung tadi itu cakaya itu. Itu Ninggo laga khas kati di sini. Ini tu bab lagi udah. Jadi tak boleh kaca lagi asli tu. Saya tu emang sunder saya loh sih, ekdom halas sih. Cuai, belum pasti sih berani. Iya iya, ayo saya cincin lagi na. Cuman palas ya, jaga tu tadi. Dia tu serius ya. Cai cai cai. Ini pun mesti jaga juga. Anjo. Ini tu aman, saya lagi nak kuraik je sini. Lagi mana? Fishery tangguh rasa ya, itu lebih dikait ibu. Man panas saja kan? Yang tidak terjual lagi.
বাবা মাছ পালে জায়গাটা ইমান ডর আছে তুমি আর এই কুয়া বেশি লম্বা আছে দেখি তো সাই লইছে খরাই কিনা যায় আছে ঠিক আছে কিমান যোনবরা লাস্ট তাক মোলা ভিডিও চাই দিছে থ্যাংক ইউ সো মাচ আর নাপাওরিগেনা লাইক সাবস্ক্রাইব করে দিবি শেয়ার করে দিবি গোনা আপনার লগতে রিকুয়েস্ট করে আছে দেই আর নেক্সট ভিডিওতে লুক করবো বাই।